أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال. Sifat Allah yang wajib kita kenal setelah قيامه تعالى بنفسه adalah wahdaniyat. Artinya Allah Ta'ala itu zatnya satu. Sifatnya hanya berdiri kepada zat yang satu. Dan gawiannya hanya inya nang membari bakas. Zat Allah Ta'ala satu, artinya kadada tatandingannya. Hanya inya nang berdiri dengan sendirinya. Hanya Allah. Lain daripada Allah itu kadada nang kaya Allah. Sifat-sifat Allah itu semenyaan satu, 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 berapa buting nang wajib kita 20 tahu. Banyak lagi sifat-sifat Tuhan yang kada terhitung, semenyaan itu tadi berdiri lawan zat yang satu. Itu arti esa sifatnya. Walaupun banyak, tapi sebuting-sebuting dan badiri lawan zat nang satu itu. Gawian Allah satu, maksudnya hanya inya nang membari bakas. Lain daripada inya, kadada nang kawa membari bakas. Jadi, kita ini adalah orang baiman yang pertama wajib dulu memaham zat Allah itu satu, artinya kadada nang kaya Allah itu nang sama. Kalaunya ada nang sama, dua ngarannya, apalagi tiga, apalagi empat. Nah, sifatnya tadi pulang semenyaan berdiri lawan inya aja. Adapun sifat-sifat yang ada di diri kita itu adalah ulahan Allah dan masih milik Allah. Jadi kita ini ada beisi kudrat, kawa bejalan, kawa beduduk, itu ulahan sidin dan milik sidin lagi. Ampun sidin, kada ampun kita tuh. Hah? Buktinya mun sidin handak maambil lalu ai lumpuh. Hah? Kaitu jua kahandak, kaitu jua ilmu nang di awak kita ni nah. Kaitu jua hidup, kaitu jua mendangar, kaitu jua melihat, kaitu jua berkata-kata. Yang disebut sifat tujuh nang di awak kita ini adalah ulahan Allah dan masih milik Allah. Paham kah? Jadi kita kada beisi tu leh. Ya kah? Kada beisi tu leh. Nah, ilmu berarti kada beisi tu leh. Ya kah? Berarti ampun sidin ilmu tadi. Nah, berarti amunnya sidin nang ampunnya ilmu, urang bahari bejikir la alima illallah. Kadada nang bujur-bujur baisi ilmu berarti kecuali Allah. Karena nang di awak kita ini kada ampun kita. Lain, lain. Lain ampun kita. Walillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Hah? Paham kah? Ini nang anum-anuman rancak bakakajian jam 12 malam, jam 1, masalah makrifat, bulik bingung, mahayal, subuh kada. Urang sudah makrifat tu jar kada sembahyang lagi. Amun bujur, insya Allah aku nang badahulu pintar ai. Bujuran tak? Iya. Iya kah? Jakanya bujur tuh, aku nang badahulu. Nah, malah urang nang makrifat itu rajin maasi lawan Allah, nang suruhan Tuhan tu kada mau beindah. Urang pinandu, urang pinandu tu hormat, orang hormat tu paasian. Amunnya makrifat pinandu, tapi kada hormat, kada paasian buktinya, berarti balum pinandu lagi. Disuruh mucil lagi, berarti balum pinandu. Hah? Tahu ja nah urang nang manyuruh ni mangutulahan ni. Lalu tahu inya bahwa bila inya manyuruh, bila kada maasi ketulahan, pasti inya maasi. Pinandu pang. Nah, Allah Ta'ala ni alahan pada mangatulahani, bila sidin manyuruh, lalu kita kada maasi, alahan pada katulahan, nah lalu kita pinandu, pasti urang pinandu maasi. Biar sembahyang itu juhur parak asar kada papa. Asar parak napa? Magrib, magrib parak isya, no, isya parak subuh, tarawih dua rakaat. Biar ja asal sembahyang, asal maasi. Kenapa? Ada jua hormatnya. Tahu pang, pinandu pang. Urang ni bila kada dituruti katulahan. Itu urang makrifat. Nah, lalu di antaranya kadang-kadang tu ya kaya ini pang. Padahal sederhana aja. Nang tujuh buting di awak kita ini diulah Tuhan. Asalnya kadada, lalu ada. Dan masih milik Allah. Itu nang jar urang bahari, minallah ilallah. Dari Allah kembali kepada, artinya dari Allah kembali kepada Allah, kada kemana-mana, tatap milik Allah. Nah, nyaman aja lah. Kada ngalih lah. Hah? Ini kada memalaman memanderakan ini ya. Sampai jam 4 subuh. Kepala pening bahual iya. Sederhana aja. Minallah, dari Allah. Ilallah, kembali kepada Allah. Maksudnya kada kemana-mana. Tatap ampun Allah. Berarti kita kada beisi ilmu. Amun kawa jua menjawab, urang menuduhakan. Urang menuduhakan. Jaka kada urang menuduhakan, kada kawa menjawab. Kita kada beisi kudrat nang membari bakas, lalu kawa bejalan, urang nang maulahakan. Jakanya kada diulahakan urang, kada kawa bejalan. Hah? Jar lagu napa bahari tu yo? Siapa nang hafal nah? Ajari aku mencintaimu. Oh, jar. Lagu apa tuh? Lagu bahapal. Datang di mana kawa mencintai mun kada diajari? Hah? Pasti diajari hanyar kawa mencintai. Wahdaniyat, ya kah? Sifat Allah adanya lawan Allah. Adapun yang kelihatan ini, yang baharu ini seperti bukti Tuhan beisi. Tuhan tu beisi. Nang di awak kita ni nah, ampun sidin, jar sidin. Berarti sidin tu beisi kudrat, sidin tu beisi iradat, sidin tu beisi ilmu. Mana buktinya? Di awak kita ni pang buktinya. Kanapa jadi bukti? Karena ni ampun sidin. Sidin ampunnya, berarti sidin beisi. Nah, nang ini ngarannya, ujar urang nang belajar tauhid, milik bagi Allah. Nah, ampun Allah. Diulah Tuhan, baharu, baawal, tapi masih ampun Allah. Kada ampun kita lain. Hah? Ya kah? Ya kah? Jadi ngarannya maasaakan Allah sebagai Tuhan yang disembah dengan sebenarnya. Yaitu bahwa Allah adalah Tuhan nang bujur-bujur Tuhan. Satu. Kedua, maasaakan Allah bahwa hanya Dia yang memiliki segala-galanya. Nang jadi Tuhan siapa? Allah. Nang ampunnya sabarataan ni siapa? Allah. Nah, bilanya wani mancuntan, maling paling ulung tu. Ampun Tuhan ni cuntannya. Iya kah? Apa arti mancuntan ampun Tuhan? Iya mangaku-ngakui. Apa arti mangaku-ngakui nang salah? Maagakakan, manyombongakan, mananampilakan. Nah, jangan salah paham jua mangaji jam 2, jam 3 malam. Kada bulih baaku. Ma kada bulih baaku. Karena bilanya aku tu ada timbul sorang. Jadi munnya sembahyang kayapa? Usalli, kayapa? Aku sembahyang berarti Allah sembahyang. Nah. Tu tadi nang hanyar nikah tu kayapa? Mun kada bulih baaku, ayu ikam. Allah Ta'ala menerima nikahnya. Berarti nang kawin tadi kada bulih batutui. Karena nang kawin siapa? Allah Ta'ala. Coba pakai lintuhut bapikir tu nah, jangan pakai utak. Nih. Ya Allah, aku lo tadi. Ulun, aku sama aja Allah. Ulun terima menikahinya dengan mahar tersebut. Nah, mau pang Allah Ta'ala menikahinya dengan mahar tersebut. Wah, Allah Ta'ala turun ke Masjid Jami jadi pengantin, mustahil. Baaku, tapi akunya nini bukan karena merasa sorang harat hebat, karena lapas aku itu disuruh, diparintah. Kita ini hamba nang disayangi Tuhan karena Rasulullah. Kita ni model bakakancangan kam lawan Allah Ta'ala. Tuhan, jar kita. Ni gawian pian, sembahyang ni pertolongan pian, kebaikan pian. Apa jar Tuhan? Kada nang ai. Tu nyawa nang ampun gawian. Kada, pian. Nyawa, jar Tuhan. Kada, pian. Nyawa bungul ai. Betapa Allah sayangnya lawan kita. Disandarkan gawian itu ke kita. Padahal sertifikat ni nama sidin. Padahal sertifikat ni tanah ampun sidin. Cuma sertifikat ini asalnya tanah sidin, rumah sidin, jar sidin, ngaran sertifikat tu ngaran ikam gin. Masya Allah. Kita aja lagi tatahu diri bungul ai. Ayo. Jar sidin ulah sertifikat ngaran nyawa. Kada, ni ampun pian. Tulisan sertifikatnya harusnya pian. Kada, nyawa. Kada, pian. Model behualan kaitu. Oh, model behualan itu urang. Nah, amun takenanya, ya Allah, ulun banyak bisi amalan, muha nyawa, jar Tuhan. Mengaku-ngaku. Nah. Karunia Allah yang paling besar, khalaqahu wa nasabahu ilaika. Tuhan maolahakan amal, padahal ini kebaikan Tuhan, tapi Tuhan padahakan kita nang baik, betapa anugerah kasih sayang Allah. Tumbur malaikat disuruh Tuhan, "Hai malaikat, pengumuman, padahakan lawan masyarakat, unda jatuh cinta lawan Pulan bin Pulan karena inya banyak beisi gawian, amal kebaikan." Bekuciak Jibril kepada para malaikat, "Hei para malaikat, pengumuman, pengumuman, bahwasanya Allah jatuh cinta lawan Pulan bin Pulan." Selangitan tahu bahwa Pulan bin Pulan tu disayangi Tuhan. Jibril nang maulah pengumuman. Bejalan bemobil Jibril mah. Kemudian Jibril, jar Tuhan, sampaikan lagi ke muka bumi bahwasanya unda sayang lawan Pulan bin Pulan. Diumumakan Jibril, betapa Tuhan menyandarakan ke kita. Coba kita aja lagi. Jadi mun dipinjami urang kendaraan, pakai nyawa, handak nyawa apai kah tu kendaraan nyawa, kita aja lagi tahu diri, bungul ai. Padahal urangnya nang meminjami di belakang kita bebuat. Lalu ada urang memuji, "Wah, situlah," jar. "Kendaraan situ harat banar lah," jar. Hanyar aja katahu jar. Nah, bungul mana nini nih. Urang nang minjami ini di belakang sorang. Nang ampunnya kendaraan di belakang sorang, sawat aja baagak. Dasar muha kayu. Kayu ulin bujur nini. Nah, wahdaniyat pada sifat. Hah? Jelas? Jelas? Itu nang jar urang bahari tawaf tu tujuh kuliling supaya manahapi, membulikakan tujuh nang di awak kita ini jangan lagi diaku-akui. Tuh. Bujur-bujur dibubulikakan lawan Tuhan. Arti dibulikakan lawan Tuhan, ini ampun Tuhan. Nah, lalu pulang esa pada gawian, maksudnya hanya sidin nang kawa menggawi, lain pada sidin kada kawa membari bakas. Ujar guru-guru bahari, nyawa supaya sadar lain gawian nyawa, coba nyawa, coba mun nyawa nang ampun gawian, coba pang basiwara. Sepanjang-panjangnya basiwara, pasti tamandak. Bukti kada kawa. Jakanya kita nang ampun suara, 15 jam kita bapender, kawa aja. Sakalinya, ya, betul mati langsung. Atau bahinak. Bahinak. Habis. Jakanya kita nang mengeluarakan hinak, kita nang mengeluarakan hinak, kita neh kawa terus. Tapi ada kekuatan yang menghalangi segala-galanya. Nah, oleh karena itu, nah, oleh karena itu, ya kah? Sadar-sadar dari bandingan basiwara tadi, lain sorang nang basiwara, bahinak. Lain sorang nang bahinak, berarti bandinglah yang lain-lainnya jua. Oleh karena itu, urang bahari baibadat tu sampai uyuh. Jadi pas hatan uyuh tahu di diri. Nah, hatan uyuh tu tahu di diri. Hatan uyuh tu tahu di diri. Paham kah? Jadi artinya esa pada zat, urang lain kadada nang kaya Allah. Arti esa pada sifat, seberataan sifat Tuhan tu nah badirinya lawan Allah aja. Dan nang ada nang ulahan nang ini bukan ampun siapa-siapa, masih tatap ampun Allah. Kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam nang ada di awak kita, samanyaan itu masih ampun Allah. Asa, batunggal sidin nang ampunnya. Kadada nang kawa manandinginya, tetap sidin ampunnya. Arti esa pada perbuatan, sidin aja nang kawa menjadikan, membari bakas dari ada kepada tiada, daripada tiada kepada ada. Nah, ini dasar dulu. Esa pada zat, esa pada sifat, esa pada af'al. Itu nang kita baca rancak di dalam tarawih, Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Jadi mun sakali baca Qul huwallah dapat tauhid, dua kali baca Qul huwallah dapat tauhid, tiga kali baca Qul huwallah bemantap tauhid. Itu nang jadi urang bahari mungkin toh. Kanapa rakaat kedua tu Qul huwallahu ahad? Ya kalanya bebas saja pang sebenarnya tarawih nih. Handak inna a'tainakal kautsar lawan Qul huwallahu ahad ja kah ke-20-nya, kada apa-apa jua. Kada baayatan ke-20-nya. Bah waladdallin, amin, Allahu akbar. Boleh. Asal bafatihah aja. Cuma andak korek api di muka. Hitungannya berapa kada tahu. Ya lah, kalau pina ragu-ragu. Jadi dua rakaat salam andak, dua rakaat salam andak, dua rakaat salam andak. Berarti munnya 10 buting dah korek apinya, berarti pas dah 20 tarawih tah. Umpama toh, kan bubuhan nang pangoler dilajari jua kaya itu nah, supaya tasalur pangolernya. Bakuuyuhan kasian seharian begawi, ada nang bejualan wadai, ada nang bejualan anu es, ada nang bejualan di pasar, handak umpat jua taraweh, kada kawa kasian, nah suah jua sudah umpat taraweh, teguring bediri. Mangantuk. Kada kawa dilawan-lawan ai sudah seronganan barang tarawih. Masya Allah. Kada kawa jua kasian 20. Ayo sudah 10 rakaat aja. Kada kawa jua 10, dua rakaat barang. Han. Ayo, kenapa? Mangantuk. Sahur tu gin disuapi laki makan. Allah. Paham kada tadi? Wahdaniyat pada zat, wahdaniyat pada sifat, wahdaniyat pada af'al. Qul huwallahu ahad. Wallahu a'lam bissawab. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, Sayyiduna Muhammadur Rasulullah. Subhanallah wa bihamdihi, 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 subhanallah. Subhanallah bihamdi, ya Allah, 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 ya Allah. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma awsil wa taqabbal thawaba ma amilna ila arwah jami'il mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat, khususan ila ruhi Rasulillah Sayyidina Muhammad bin Abdillah wa ila arwah masyayikhina wa muallimina wa walidihim wa ummahatihim wa azwajihim wa ansarihim wa auladihim wa dzurriyyatihim ajma'in, wa ila arwah walidina wa ummahatina wa ikhwanina wa akhawatina wa qarabatina wa ashabina wa jiranina ajma'in, ila arwah man la zaira wa la dzakira lahum, man la a'lamu bihim wa bi asma'ihim, aw khususan ila ruhi Hajjah Aminah binti Haji Muhammad Qadri bi rahmatika ya arhamar rahimin. Awsil Allahumma thawaba dzalika minna ilaihim waj'al mizanahum minan nar, wa wi'aan lahum minan nar, wa syira'an lahum minan nar, wa itqan lahum minan nar, wa najatan lahum minan nar bi rahmatika ya azizu ya ghafur ya rabbal alamin. Wa adkhilna wa iyyahumul jannah bi ghairi hisab. Ya Rabbi bil Mustafa balligh. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. Dalam hati lah sahaja aku puasa esok hari daripada menunaikan fardu bulan Ramadan pada ini tahun karena Allah Ta'ala. Minta ampun.